Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue au nom de Jésus-Christ. Ich begrüße euch alle im Namen Jesus. Nous sommes arrivés au moment d'écouter la parole de Dieu. Wir sind im Moment gekommen, das Wort Gottes zu hören. La parole de Dieu qui nous donne la force Das Wort Gottes, was uns Kraft gibt, de survivre ce moment diesen Moment zu überleben, où la panique règne partout dans le monde entier, da wo der Panik über die ganze Welt herrscht, suite au coronavirus. aufgrund von dem Coronavirus. Mais bien aimés, avant de commencer le message, Aber Kind Gottes, bevor wir mit der Nachricht j'aimerais beginnen, vous fortifier encore un peu. möchte ich euch noch ein bisschen Vous stärken, demander à garder la foi en Dieu. Weiterhin auch im Glauben an Gott zu Car c'est Dieu halten, seul weil nur Gott selbst qui peut te protéger kann dich beschützen de tout le trait enflammé du diable. gegen alle Werke des Feindes. Dieu n'abandonne pas ses enfants. Gott verlässt nicht seine Kinder, Mais Dieu nous demande, aber Gott bittet à nous uns, ses enfants, zu uns, seinen Kindern, de garder la foi en lui. den Glauben an ihn zu behalten. Dans toutes choses, In jeder Sache nous devons garder notre foi. müssen wir unseren Glauben Car behalten, notre Dieu, weil unser Gott il est aussi notre créateur. ist auch unser Schöpfer. Il est aussi notre papa. Er ist auch unser Vater. Et il est un papa Und er ist auch ein plein Vater d'amour. voller Liebe. Il est compatissant. Er ist Donc il prend soin mitfühlend. de ses enfants. Das heißt, er kümmert sich um seine N'ayez pas Kinder. peur, bien-aimé. Du sollst keine Angst haben. Dieu Gott prend soin de toi. kümmert sich um dich. Et tu vas traverser ces périodes Und du wirst über diese Periode et tu ne seras pas atteint. und du wirst nicht infiziert Au sein. nom de Im Jésus-Christ. Namen von Jesus Christus. Garde la foi Behalte deinen Glaube et priez chaque jour. und bete jeden Tag. Méditez la parole chaque jour. Meditiere das Wort Gottes jeden Tag. Maintenant, nous pouvons prendre nos Bibles. Jetzt können wir unsere Bibel rausnehmen. Nous lisons dans Évangile de Marc, Lesen wir im Evangelium Markus premier chapitre, im 1. Kapitel, verset 4. Vers 5. Et nous lisons encore du verset 14 à verset 15. Und danach lesen wir uns vom 14. bis zum 15. Vers. Et après, Und danach nous allons lire encore werden wir dans Actes des Apôtres 17, in der Apostelgeschichte Kapitel 17 lesen, verset 30 au 31. von Vers 30 bis 31. Nous lisons donc au nom de Jésus-Christ. Lesen wir alle im Namen Jesus. Marc, chapitre 1er, verset 4. Markus Kapitel 1, Vers 4. Jean parut baptisant dans le désert et prêchant le baptême de repentance pour le pardon de péché. Johannes war in der Wüste, taufte und predigte eine Taufe der Buße zur Vergebung der Sünden. Verset 14 Vers à 14 verset 15. bis 15. Après que Jean eut été livré, Jésus alla dans la Galilée, prêchant l'évangile de Dieu. Il disait, le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Répentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Ich lese im Namen Jesus Christus. Nachdem Johannes gefangen genommen worden war, kam Jesus nach Galiläa und predigte das Evangelium vom Reich Gottes. Die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe gekommen. Tut Buße und glaubt an das Evangelium. Nous lisons maintenant dans Actes des Apôtres Lesen wir in Apostelgeschichte 17. 17, Actes des Apôtres 17, Apostelgeschichte 17, verset 30 au 31. Vers 30 bis 31. Dieu, sans tenir compte de tant d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes, en tout lieu, qu'ils ont à se repentir. Parce qu'il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice. Par l'homme qu'il a désigné, c'est dont il a donné à tous une preuve certaine en le ressuscitant des morts. Zwar hat Gott über die Zeiten der Unwissenheit hinweg gesehen, jetzt aber gebietet er allen Menschen an allen Enden Buße zu tun, weil er einen Tag festgesetzt hat, an dem er den Erdkreis richten wird in Gerechtigkeit durch einen Mann, den er dazu bestimmt und für alle begläubigt hat, indem er ihn von den Toten auferweckt hat. Alléluia. C'était la parole du Seigneur. Das war das Wort Gottes. En fait, notre message, le terme de notre message aujourd'hui, c'est la repentance. Heute ist unser Thema die Umkehrung. En fait, la repentance, c'est un message biblique. Die Umkehrung ist eine biblische Nachricht.
Jean-Baptiste a prêché la repentance. Johannes der Täufer hat über die Bekehrung gesprochen. Et le premier message de Jésus-Christ, Und die erste Nachricht von Jesus Christus c'était la repentance. war die Bekehrung. Et Pierre, Und Petrus, le jour de Pentecôte, am Tag des Pfingstens, il avait prêché aussi la repentance. hat er auch über die Bekehrung En fait, la gepredigt. repentance est un message que beaucoup de prédicateurs maintenant négligent. Die Bekehrung ist eine Nachricht, was viele Prediger vernachlässigen. On ne parle plus de la repentance. Wir sprechen nicht mehr über die Bekehrung. En fait, le mot repentance Das Wort Bekehrung vient du grec metanoia. kommt vom Griechischen und heißt Metanoia. Donc ça veut dire changer de mentalité, Das heißt, deine Mentalität zu verändern, changer d'intention. deine Intention zu verändern. En fait, c'est la tristesse que nous éprouvons Das ist die Traurigkeit oder die Trauer, was uns dazu beruft, de nos péchés. Uns an unsere Sünden erinnert. Et la douleur Und der Schmerz, d'avoir offensé Dieu. also den Schmerz, den Herrn, also vom Herrn wegzukommen. Donc en fait, c'est la tristesse que nous avons, que nous éprouvons Das ist die Traurigkeit oder die Trauer, die wir haben de nos péchés. über unsere Sünden. Et aussi Und la auch douleur d'avoir offensé Dieu. Qu'on a fait quelque chose qui n'a pas plu à Dieu. Das Et heißt, cette douleur-là, das ist dieser Schmerz, dass wir etwas getan haben, was den Herrn nicht gefallen hat. c'est ça la repentance. Das ist die Bekehrung. Et comme je l'ai dit au début, la repentance est négligée. Wie ich vorhin gesagt habe, die Bekehrung wird vernachlässigt. Mais c'est le premier pas de retour de l'être humain vers Dieu. Aber das ist der erste Schritt, damit der Mensch zu Gott kommt. Vous savez, depuis le début, Ihr wisst, seit am Anfang l'homme s'est séparé de Dieu. hat sich der Mensch von Gott getrennt. Mais c'est le péché qui nous sépare de Dieu. Das sind unsere Sünden, die uns von Gott trennen. Mais le premier pas Aber der erste Schritt, de revenir à Dieu, um wieder zu Gott zu kommen, c'est ça la repentance. ist die Bekehrung. Et la repentance Und die nous Bekehrung permet de rétablir une nouvelle relation avec Dieu. Und die Bekehrung ermöglicht uns, eine neue Beziehung zu Gott zu erbauen. Donc c'est le premier pas Das ist der erste Schritt, que tout être humain was jeder Mensch doit faire. machen muss. Nous savons que la Bible nous dit, Ihr wisst, die Bibel sagt uns, tout homme est pécheur. alle Menschen sind Sünder. Donc tout homme Das heißt, jeder Mensch doit se repentir, muss sich bekehren, afin de revenir à Dieu, um wieder zurück zu Gott zu kommen, de retrouver cette communion. um diese Bindung wiederherzustellen. Mais la cause, Aber der Grund c'est le péché. ist die Sünde. Bien aimé, le péché nous sépare de Dieu. Kind Gottes, die Sünde trennt uns von Adam Gott. et Ève, Adam und ils Eva parlaient avec Dieu. haben mit Gott Ils gesprochen. étaient avec Dieu. Sie waren mit Dieu Gott. le visitait. Gott hat sie besucht. Et Dieu leur avait confié la terre. Und Gott hat ihnen die Erde Mais le verantwortet. péché Aber die Sünde a séparé Adam et Ève. A séparé Adam de Dieu. hat Adam von Gott getrennt. Vous savez, ils se sont cachés après le péché. Ihr wisst, die haben sich nach der Sünde versteckt. Donc, ça veut dire qu'ils n'étaient plus dans la présence de Dieu. Das heißt, sie waren nicht mehr in der Anwesenheit Gottes. Quand Dieu est venu maintenant leur demander, Als Gott kam, um sie zu fragen, ils se cachaient. haben sie sich versteckt. C'est la même chose aussi avec eux. Das ist auch dasselbe Bien aimé, le mit uns. péché Kind Gottes, die nous Sünde éloigne de Dieu. entfernt uns von Gott. Le péché empêche que Dieu se manifeste en nous. Die Sünde hindert, dass der Herr sich in uns offenbart. C'est pourquoi Dieu nous appelle tous Deswegen beruft uns Gott alle, à la repentance. dass wir uns bekehren. Nous devons nous repentir. Wir müssen uns bekehren. Toute l'humanité entière doit se repentir. Alle Menschen sollen sich bekehren. Bien aimé, vous savez, Kind Gottes, ihr wisst, avant que Dieu se manifeste en toi, bevor sich der Herr sich in dir offenbart, il faut que vous ayez une communion avec lui. musst du eine Bindung mit Gott Mais haben. avant la communion, Aber vor der Bindung tu dois passer par la repentance. musst du durch die Bekehrung gehen. Sans la repentance, Ohne die Bekehrung il n'y a pas Dieu. gibt es keinen Vous Gott. savez, il y a un homme dans la Bible Ihr wisst, es gibt einen Mann in der qu'on Bibel, appelle Hérode. den man Herodos nannte.
Un jour, Jésus est venu. Eines Tages kam Donc, Jesus. pas Jésus est venu, mais on amena Jésus vers lui. Nee, nicht Jesus kam, sondern man brachte Jesus zu ihm. C'était une occasion Das war eine que Möglichkeit, Dieu lui avait donnée den Gott ihm gegeben hat, pour qu'il se répande. damit Herodes sich Parce qu'il bekehrt. était un pécheur. Weil Herodes Il war ein était un homme Sünder. méchant. Er war ein böser Mensch. C'était une occasion. Das war eine Möglichkeit. Jésus est venu Jesus kam devant lui. vor ihm. Mais lui, il voulait Aber er wollte, que Jésus fasse quelques numéros. dass Jesus irgendwelche Wunder De Miracle. bewirkt. Irgendwelche Wunder bewirkt. Pour sa réjouissance. Damit er sich selbst Il befriedigt. parlait à Jésus. Er sprach zu Mais Jesus. Jésus Aber Jesus ne lui a pas donné de réponse. gab ihm keine Antwort. Devant Hérode, Vor Herodes Jésus est resté silencieux. ist Jesus still geblieben. Pourquoi? Warum? Parce que Hérode Weil Herodes avait tué Hat- Jean-Baptiste. hat Johannes den Täufer umgebracht. Alors que Jean-Baptiste prêchait la repentance. Obwohl Johannes der Täufer über die Bekehrung gepredigt hatte. En fait, le silence de Jésus Das heißt, die Stille Jesu voulait dire simplement, sollte bedeuten, sans Jean-Baptiste, ohne Johannes den Täufer il n'y a pas de Jésus. gibt es kein Jesus. Sans la repentance, Ohne die Bekehrung tu n'as pas la vie. hast du nicht das Leben. Alléluia, bien-aimé. Amen. Nous devons nous repentir. Wir müssen uns bekehren. Le péché nous sépare de Dieu. Die Sünde trennt uns von Gott. Le péché empêche Dieu de se manifester en nous. Die Sünde hindert, dass der Herr sich in uns offenbart. Le péché empêche même Dieu de nous bénir. Die Sünde hindert uns, dass Gott uns segnet. Bien-aimé, le péché amène beaucoup de malheur dans nos vies. Ihr wisst, dass die Sünde viele Unglückssachen in unseren Et Leben Dieu bringt. maintenant, par son amour, Und Gott durch seine Liebe nous appelle beruft uns, à la repentance. dass wir uns bekehren. Vous savez, Dieu est amour. Ihr wisst, Gottes Depuis le Liebe commencement, seit vom Anfang an. Adam a péché Adam hat et gesündigt il s'est caché. und er hat sich Mais versteckt. c'est Dieu par son amour. Aber das ist Gott durch seine Liebe, Parce qu'il est omniscient. weil er omniscient ist. Il voyait, Er même quand Adam péchait. sah selbst, als Adam gesündigt Mais c'est hatte. Dieu lui aussi qui est venu Aber es war auch selber Gott, derselbe Gott, der gekommen ist, leur demander, um ihn zu où fragen, êtes-vous? wo seid ihr? Où êtes-vous? Wo seid ihr? C'est Dieu Das ist Gott par son amour. durch seine Liebe. Il est venu Er ist aussi gekommen, les sauver. um ihn zu Dieu a demandé Gott hat gefragt, à ce moment-là, an diesem Moment, nos ancêtres, an unseren Vorfahren, ils devaient se repentir. dass er wollte, dass unsere Vorfahren sich bekehren. Dieu, nous avons péché. Gott, wir haben gesündigt. Pardonne-nous. Bitte vergebe uns. Mais Adam Aber Adam a rejeté le péché à sa femme. hat die Sünde auf seine Frau geschoben. Pas seulement à sa femme, Nicht nur an seine Frau. mais il a dit, Aber Adieu. er sagte zu Gott, la femme que tu m'as donnée die Frau, die du mir gegeben m'a hast, donné le fruit interdit. hat mir die verbotene Frucht gegeben. Et j'en ai mangé. Und ich habe diese Frucht gegessen. Dieu s'est retourné à la femme. Gott hat sich zu der Frau gewandt. Elle aussi la même chose. Und sie sagte dasselbe. Elle rejette aussi le péché au serpent. Sie hat die Sünde der Schlange zugeworfen. Non, c'est le serpent qui m'a séduit. Nein, es war die Schlange, die mich verführt hatte. Alléluia. Amen. Il y a repentance et repentance. Es gibt Bekehrung und es gibt Ce Bekehrung. que eux ils ont fait, ce n'est pas la repentance. Das, was sie gemacht haben, war nicht die Bekehrung. Ils n'ont pas accepté leurs responsabilités. Sie haben nicht ihre Verantwortung aufgenommen. Ils n'ont même pas compris qu'ils ont péché, ils ont offensé Dieu. Sie haben nicht verstanden, dass sie gesündigt haben und dass sie Gott enttäuscht Mais haben. vous allez voir que Dieu, par son amour, Aber ihr wisst oder ihr werdet sehen, dass Gott durch seine il Liebe a tué hat er un animal. ein Tier umgebracht. Donc le premier couturier, c'est Dieu lui-même. Im ersten Teil war es Gott selbst. Il a construit des habits. Er hat Kleider gestrickt, pour donner à l'homme. um es den Menschen zu geben. Donc ça veut dire Dieu a couvert leur nudité. Das heißt, der Herr hat ihre Nacktheit bedeckt. Donc ça veut dire Dieu les a pardonnés. Das heißt, Gott hat ihnen vergeben. C'est l'amour de Das Dieu. ist die Liebe Gottes. Vous voyez, Seht ihr, même après, selbst danach, c'est lui-même. er selber, Il est descendu er ist runtergekommen par son Fils et durch Jésus seinen Sohn Jesus Christus, pour nous délivrer du péché. uns von der Sünde zu befreien. Bien aimé Jésus aussi dans son message. Gott ist selbst Jesus in seiner Le Nachricht. premier message de Die Jésus, erste Nachricht von Jesus c'était repentez-vous war, bekehrt euch et croyez en Dieu. und glaubt an Gott.
Donc Jésus nous appelle à la repentance Das heißt, Jesus beruft uns an der Bekehrung. et zur aussi à Bekehrung. croire. Und auch zu Nous glauben. devons nous repentir Das heißt, wir müssen et uns aussi bekehren croire à la parole de und Dieu. auch an das Wort Gottes zu glauben. Croire que Dieu existe. Glauben, dass Gott existiert. Bien aimé, ces deux choses, c'est très important Diese- pour la vie d'un chrétien. Diese zwei Sachen sind sehr wichtig für das Leben eines Christens. Malgré cet appel, Nur durch diese Berufung, malgré la patience de Dieu, alles nur durch die Geduld Gottes, les hommes die Menschen refusent toujours meiden trotzdem sich zu bekehren. Bien aimé, Dieu, il est patient. Ihr wisst, Kinder Gottes, dass Gott Mais sachez dans les geduldig Écritures que ist. nous avons lues, Aber das, was wir in der Schrift lesen, un jour eines viendra Tages le jugement. wird der Tag des Et Gerichts pendant le kommen. jugement, Und während des Gerichts il n'y aura plus la grâce. wird es keine Gnade mehr Il n'y geben. aura plus la grâce, bien aimé. Wird es keine Gnade mehr C'est geben. le moment de nous Es repentir. ist der Moment, sich jetzt zu bekehren. Et beaucoup maintenant Und viele jetzt refusent de reconnaître meiden es zu erkennen, leurs fautes. ihre eigenen Fehler Leur zu sehen, péché. ihre Sünden zu sehen. Quelquefois aussi, nous rejetons le péché, nous rejetons nos souffrances, leur cause à Dieu. Manchmal verwerfen wir Gott unsere ganzen Leiden und all unsere Probleme. Vous savez, actuellement, il y a des malheurs qui frappent l'univers. Ihr wisst, dass im Moment das Böse das ganze Universum bestraft. Il y a des malheurs qui frappent les hommes, l'humanité. Das Böse bestraft die ganze Vous savez gesamte quelle est la Menschheit. cause? Quelles sont les causes plutôt? Ihr wisst, woran es liegt oder ihr wisst, warum es passiert. Le cause, c'est le péché. Der Grund ist die Sünde. C'est le péché qui est dans le cœur des hommes. Das ist die Sünde, die im Herzen des Menschen ist. Et le péché Und die Sünde amène la mort. führt zum Tod. Le péché n'amène pas seulement la mort, bien aimé. Die Sünde führt nicht nur zum Tod, Le péché amène aussi la souffrance, la maladie. der Tod führt auch zu Krankheiten und auch zu Leiden. Vous savez, quand Adam et Ève ont péché, Ihr wisst, als Adam und Eva gesündigt haben, et c'est à ce moment-là qu'il y a eu maintenant des épines, gab es le ronces et les épines. in diesem Moment Donc, Dorn. c'est l'image de souffrance, Das ist ein Zeichen des Leidens, de la misère von der Leidenschaft dans le monde. auf der Welt. C'est le péché Das ist die qui est à Sünde, la base was in der Basis de tout ist, ce que nous vivons. von actuellement. allem, was wir hier aktuell erleben. Bien aimé, c'est le péché. Kind Gottes, das ist die On nous Sünde. dit Man sagt uns, Que ce virus dass dieser Virus vient des hommes. kommt von C'est une Menschen. invention humaine. Das ist eine Invention von Mais einem comment un Menschen. homme Aber wie kann ein Mensch, qui est rempli d'amour de Dieu, der eigentlich voller Liebe Gottes Qui erfüllt craint ist, Dieu, der vielleicht auch an Gott peut glaubt, inventer wie kann er un virus ein Virus qui peut züchten, tuer des der multitudes de gens? mehrere Menschen umbringen kann? Vous imaginez Ihr müsst euch qu'un vorstellen, homme dass ein Mensch rempli d'amour voller peut Liebe créer kann une bombe eine Bombe pour herstellen, tuer toute une nation. eine gesamte Nation C'est pas possible. umzubringen. Das ist nicht möglich. C'est le cœur rempli de péché qui Das peut ist faire ça. eine Sünde, das ist ein Herz voller Sünde. die Ce das sont machen nos kann. péchés. Das sind unsere Sünden, Qui amène les souffrances. die eine Leidenschaft Et führen. maintenant, Dieu nous appelle, nous les hommes, Aber Gott beruft uns jetzt Menschen, de nous repentir, damit wir uns de bekehren retourner vers Dieu, und wieder zurück zu Gott zu de kommen. nous examiner, Dass wir über uns faire des nachdenken, examens de conscience, dass wir über uns selbst nachdenken, reconnaître nos péchés unsere Sünden et erkennen venir vers Dieu. und wieder zurück zu Gott Mais kommen. actuellement, Aber on aktuell ne veut pas. möchten wir nicht. Nous continuons toujours. Wir führen fort, Maintenant, actuellement, dans le aber monde, jetzt bien aimé, aktuell in der Welt, Kind Gottes, le mal est devenu bien. ist das Schlechte gut geworden. Et le bien est devenu mal. Und das Gute ist schlecht geworden. Maintenant, nous tolérons toutes choses. Jetzt tolerieren wir auf der Welt alles. Nous tolérons le péché. Wir tolerieren die Sünde. Et nous trouvons ça Und wir normal. finden es normal. Bien aimé, Dieu déteste le péché. Ihr wisst, Kinder Gottes, Gott hasst die Sünde. Tout ce que l'humanité subit en ce moment, Das, was die Menschheit im Moment jetzt erlebt, la cause c'est le péché. der Grund, warum, ist die Sünde. Et jusqu'à présent, Und bis jetzt, aucun président, kein Präsident, aucun dirigeant kein Führer reconnaît ce péché erkennt seine Sünden et se repent und bekehrt et sich dit Dieu, nous avons péché. und sagt, Gott, wir haben gesündigt. Bien aimé, c'est pas en ce moment. Das, was jetzt im Moment passiert, Dans beaucoup de pays, in vielen Ländern, dans de grandes villes surtout, besonders in den Großstädten, à partir de, je ne sais pas, 19h ou 20h, von
keine Ahnung, von 19 bis 20 Uhr. Tout le monde ouvre le fenêtre. Jeder öffnet seine Tür, seine Fenster. Et on commence à applaudir les corps médicaux. Und sie fangen an, für die Menschen zu klatschen, die in Krankenhäusern arbeiten. Parce que ce qu'ils font Weil das, was sie tun, est tellement bien. ist super gut. Et on les applaudit. Und man klatscht für diese Menschen. Alléluia. Amen. C'est bien. Das ist gut. Je ne suis pas contre. Ich bin auch nicht Ce qu'ils dagegen. font, c'est très bien. Das, was sie tun, ist Ils gut. risquent leur vie. Sie riskieren ihren Que Leben. Dieu le bénisse Möge der Herr diese Menschen et le segnen. protège. Sie beschützen uns. Vous voyez, Seht ihr? ça c'est le culte de la personnalité. Das ist ein Dienst, das ist ein persönlicher Dienst. On donne la gloire aux hommes qu'à Dieu. Man gibt Menschen die Ehre, aber nicht Gott. Qui a donné l'intelligence à ces hommes-là? Wer gab die Oh, c'est Intelligenz pas diesen blague, Menschen oder an diesen Frauen, die da in Krankenhäusern arbeiten? Qui leur donne le souffle de vie? Wer gab ihnen die Luft zum Atmen? C'est Dieu. Das ist Gott. Mais, Aber jusqu'à présent, bis jetzt je n'ai jamais entendu parler habe ich noch nie sprechen gehört, qu'un dirigeant dise dass ein Führer sagt, que tout le pays, dass alle Länder, nous allons gêner, dass wir fasten ou nous allons simplement prier Dieu. oder dass wir einfach nur zu Gott beten. À un moment précis, In einem bestimmten Moment, tout le pays, dass alle Länder, nous allons implorer la wir miséricorde de werden Dieu. jetzt um die Barmherzigkeit Gottes Nous bitten. allons demander pardon à tous nos péchés. Wir werden um Vergebung all unserer Sünden bitten. Non, Nein, on a mis le Dieu Tout-Puissant dans le placard. man tut den allmächtigen Gott zur Seite. Mais on se contente Aber wir sind d'acclamer les corps médicaux. darüber erfreut, über die Menschen zu klatschen, die in Que Krankenhäusern eux arbeiten. Und die auch. Ils peuvent être infectés par ces virus. Sie können genauso infiziert werden. J'ai vu dans la télé Ich habe im Fernseher gesehen, un docteur aussi ein Arzt, qui était atteint der infiziert de war ce virus. von diesem Virus. J'ai vu beaucoup de gens Ich habe viele Menschen gesehen, qui travaillent dans les hôpitaux die in Krankenhäusern arbeiten, infectés die infiziert sind par ces virus. durch diesen Virus. Mais sachez, Aber ihr solltet Dieu il est le wissen, Tout-Puissant. Gott ist allmächtig. Ce virus Dieser Virus n'a même pas le pouvoir devant Dieu. hat keine Macht über Gott. Même devant toi qui es enfant de Dieu. Selbst über dich, du Kind Gottes Mais bist. au lieu de recourir à Dieu, Anstatt aber wieder zu Gott zu qui peut bekehren, nous sauver, der uns retten qui kann, nous protège, der uns beschützt, on se contente d'acclamer les êtres humains, sind wir darüber erfreut, über Menschen zu que klatschen. eux-mêmes ils ont peur. Die Menschen, die selbst Angst davor haben. Alléluia. Amen. C'est un appel de Dieu. Das ist eine Berufung Gottes. Ce moment, c'est un appel de Dieu. Dieser Moment ist eine Berufung Dieu nous Gottes. appelle à la repentance. Gott beruft uns zur Bekehrung. Nous devons reconnaître nos péchés. Wir müssen unsere Sünden bekennen. Nous vivons un moment où on croit que le péché n'existe même pas. Wir leben in einem Moment, wo wir glauben, dass es keine Sünde existiert. Quelquefois, je vois des films à la télé, bien Ich aimé. sehe manchmal Filme im Fernseher. Quelqu'un a commis un meurtre, Jemand ermordet, begeht Mord, mais il plaide non coupable. aber er bittet um Mitleid, um Schuld. Et aussi, on Unschuld. dit que voilà, il a commis ça parce que Und man versucht dann diesen il a eu Mord, des problèmes dans son enfance. diesen Mord irgendwie schön zu reden nach dem Motto, er hatte psychische Probleme. C'est durch seine- pourquoi il est devenu violent, agressif. deswegen ist er gewalttätig geworden und Il aggressiv. viole parce que son père était violent à la maison. Er vergewaltigt, weil sein Vater gewalttätig Bien war aimé, zu nous Hause. trouvons même des excuses pour défendre le péché. Wir suchen immer Entschuldigungen, um Sünden zu beschützen oder zu verteidigen. Est-ce que vous croyez que tout cela plaise à Dieu? Glaubt ihr wirklich, dass all das Gott gefällt? Est-ce que Dieu est content de tout ce que les hommes font actuellement dans ce monde? Ist Gott wirklich über das erfreut, was gerade auf dieser Welt passiert? Bien aimé, Dieu n'aime pas la mort d'un pécheur. Ihr wisst, Kinder Gottes, dass Gott nicht den Tod eines Sünders liebt. Appelle tout le monde à la repentance. Berufe alle Menschen zur Bekehrung. Dieu veut que tout le monde parvienne à la connaissance de la vérité. Gott möchte, dass alle Menschen die Wahrheit erkennen. Et il veut que tout le monde soit sauvé. Und er möchte, dass alle Menschen errettet werden. Dieu nous appelle à la repentance. Gott beruft uns in der Nous Bekehrung. devons nous repentir. Wir müssen uns bekehren. Donc ça veut dire abandonner le péché. Das heißt, die Sünde verlassen, Revenir à Dieu. zu Gott zurückzukehren. Que chacun reconnaisse ce péché Dass jeder von uns seine Sünden et se erkennt repente. und sich bekehrt. Bien aimé, Dieu est amour. Kind Gottes, Gottes Liebe. Quelquefois, on nous a donné une image fausse de Dieu. Manchmal gibt man uns eine falsche Darstellung von Gott. Que c'est un Dieu méchant. Dass Gott ein
böser Gott qui ist. condamne, qui punit. Ein Gott, der bestraft und verurteilt. Oui, Ja, il est juste. ja, er ist gerecht. Il punit aussi l'iniquité des hommes. Und er bestraft auch die Sünden des Menschen. Mais son amour est grand. Aber seine Liebe ist trotzdem Dieu groß. pardonne. Gott vergibt. Il nous appelle Er beruft uns, à la repentance. dass wir uns bekehren. Donc ça veut dire, si tu reconnais tes péchés, Das heißt, wenn du deine Sünden si tu erkennst, viens devant lui, wenn du vor ihm kommst tu le confesses, und du erkennst, il est fidèle et juste ist er gerecht und treu, de te pardonner dir diese zu et vergeben de te purifier de toute iniquité. und dich von all Ungerechtigkeiten zu reinigen. C'est seulement nous demande un peu d'humilité. Deswegen beruft uns Gott oder bittet Gott, dass wir uns erniedrigen. Parce que se repentir, Weil sich zu bekehren, il faut être aussi humble. musst du auch demütig sein. Si tu n'as pas l'humilité, Wenn du nicht die Demut in dir c'est hast, difficile ist das schwer, de t'humilier même devant Dieu. dass du dich vor Gott demütigst. Dieu peut pardonner tes péchés. Gott kann deine Sünden vergeben, Même si tu as tué, selbst wenn du umgebracht tu as hast commis des grands péchés, und du hast größere Sünden begangen. Dieu t'appelle à la repentance. Gott beruft dich in der Il Bekehrung. te pardonnera Er wird dir et il vergeben te donnera les saluts. und er wird dir die Errettung geben. Donc ça veut dire la vie éternelle Das heißt, das ewige Leben, qu'il nous a donné en Jésus-Christ. was er uns in Jesus gegeben hat. Bien-aimés, nous devons nous repentir. Kind Gottes, wir müssen uns Ne nous bekehren. laissez pas influencer par le raisonnement des inconvertis. Wir sollten uns nicht nach den Gründen von den Ungläubigen beeinflussen Maintenant, lassen. même les croyants deviennent des tolérants Selbst die Gläubigen werden toleranter, en ce qui concerne le péché. was über die Sünde angeht. Même les chrétiens tolèrent Selbst die Christen tolerieren l'homosexualité. die Homosexualität. Oh non, c'est sa vie. Nein, das ist sein Leben. Non, nous les croyants, Nein, wir Gläubige, nous ne pouvons pas tolérer les péchés. wir können keine Sünden Nous tolerieren. devons condamner Wir les péchés. müssen die Sünde verurteilen. Ne dis pas non, c'est sa vie. Wir sollen nicht sagen, nein, das ist sein Non. Leben. Nein, Même ici à l'église, selbst hier in der nous sommes Gemeinde, frères et sœurs. wir sind Geschwister. C'est une famille. Das ist eine Si Familie. quelqu'un parmi nous Wenn jemand unter uns ne marche pas bien, nicht gut wandelt, nous avons le devoir haben wir die de Aufgabe, lui répondre. sie anzusprechen De lui oder ihn dire, anzusprechen. Ihn Ce oder que ihr tu zu fais n'est pas sagen, bien. das, was du tust, ist nicht Tu richtig. dois te Du repentir. musst dich bekehren. Ne tolère pas les péchés. Du solltest nicht die Sünde Ne tolerieren. te conforme pas en ce siècle présent. Du solltest dich nicht in diesem jetziger Zeit Oh non, le monde est wohlfühlen. comme ça. Nein, die Welt ist so. Moi aussi, Ich auch. je me comporte de la façon. Ich muss mich genauso Non. vernehmen. Nein. Vous savez, quelquefois on a peur. Manchmal haben wir Angst. Parce que si tu crois en Dieu, Weil wenn du Gott fürchtest, le monde te trouve un peu excessive ta position. denkt die Welt, dass du ein bisschen übertreibst. Parce que ta position est fondée de ce que Dieu a écrit. Ou ce que Dieu dit. Weil deine Position ist auf das fundamiert oder auf das aufgebaut, auf das, was Jesus oder was Oui, Gott il faut in que der le Bibel monde schreibt. nous considère comme ça. Die Welt muss uns so sehen, Que nous sommes un peu excessifs. dass wir ein bisschen übertreiben. Alléluia. Amen. Si vous voyez le monde commence à te dire comme ça, Wenn du siehst, dass die Welt sagt, dass du so bist, que toi aussi tu exagères, dass du übertreibst, dites Amen. dann sag Amen. N'ayez pas peur. Du sollst keine Angst N'abandonnez haben. pas. Hört nicht auf. Continuez comme Mach ça. weiter. Mach so. Marchez dans la droiture. Wandelt im Gerechten. Alléluia. Vous savez, la repentance nous amène Ihr wisst, die Bekehrung führt uns, à rechercher le pardon de Dieu. um die Vergebung Gottes zu suchen. Quand quelqu'un se repent, Wenn jemand sich bekehrt, il reconnaît ses péchés. erkennt er seine Sünden. Il reconnaît, voilà, j'ai offensé Dieu Er erkennt, dass er Gott enttäuscht hat. par mes actes. Durch die Taten. Ce n'est pas bien. Das ist nicht richtig. Dieu pardonne-moi. Gott, bitte vergebe Donc la mir. repentance Das heißt, die Bekehrung nous amène führt uns, à rechercher le pardon de Dieu. die Vergebung Gottes zu suchen. Alléluia. Amen. Vous savez, Ihr wisst, à chaque fois qu'un peuple ou un individu jedes Mal, wenn ein Volk oder ein Mensch, ein einzelner Mensch ou un peuple oder ein Volk se tourne vers Dieu sich zu Gott umkehren et se repent, und sich bekehrt, reconnaît sa misère seine Sünden oder seinen Fehler erkennt et son péché, und seine Sünden, il va trouver grâce et miséricorde de Dieu. wird er Gnade und Barmherzigkeit zu diesem Menschen finden. Oui, Ja, il faut que nous commencions à reconnaître notre misère, wir müssen jetzt unsere Schuld erkennen. souffrance. Wir müssen unseren Leid erkennen. Si nous commençons à reconnaître, Wenn wir anfangen, das zu erkennen,
que maintenant nous vivons dans des situations difficiles. dass wir jetzt in einer sehr schwierigen Situation leben Et qu'on se repent. und dass wir uns bekehren, Sache-le, Dieu solltest du wissen, dass qui Gott, est dans le ciel, der im Himmel ist, il va nous pardonner. wird er uns vergeben. Et il va manifester sa miséricorde et sa grâce sur nous. Wird er seine Barmherzigkeit und seine Liebe in uns Comme actuellement. offenbaren. Genauso wie Nous vivons aktuell. une situation très Wir difficile. leben in einer sehr schwierigen On ne Situation. sait pas dans 1 mois, 2 mois, qu'est-ce qui va se Wir passer. wissen nicht, was in 1-2 Monaten passieren wird. Et je ne crois pas que les choses vont se reprendre aussi du coup comme ça. Und ich bin mir sicher, dass nicht alles direkt alles so sein wird wie vorher. Même si aujourd'hui on proclame que c'est la fin de ce virus. Selbst wenn man sagen wird, das ist das Ende des Virus, Mais les choses vont commencer progressivement à reprendre. aber die Dinge werden sich langsam und langsam verändern. Ça va prendre Also beaucoup de temps. es wird viel Zeit brauchen. Mais bien aimé, Aber Kind Gottes, si maintenant wenn jetzt tous les hommes, alle Menschen on reconnaît nos péchés, unsere Sünden nous erkennen, reconnaissons que nous vivons dans la misère actuellement. wir erkennen, dass wir gerade im Leid Et on leben se repent devant und dass Dieu. wir uns vor Gott bekehren On demande pardon à und wir Dieu. bitten um Vergebung zu Bien aimé, Gott. Dieu est capable Kind Gottes, Gott ist de möglich, manifester sa miséricorde sur toute la terre. seine Barmherzigkeit über alle Menschen zu zeigen. Pardonner les péchés des hommes Dass er die Vergebung, dass er die Sünden der Menschen vergibt et aussi arrêter ces fléaux. und auch diesen Influencer zu beenden. Alléluia. Amen. Dieu Gott avait écouté la prière de David. hat das Gebet von David erhört, Quand la peste frappait, als die Pest da war. David avait élevé un autel. David hat etwas aufgebaut, Il a prié Dieu. er hat gebetet Et Dieu und Gott avait arrêté la peste. hat die Pest aufgehalten. Bien aimé, Dieu est capable d'arrêter ce virus. Ihr wisst, Gott hat die Möglichkeit, diesen Virus Nous zu devons beenden. prier. Wir müssen beten. Mais qu'est-ce qu'ils ont décidé? Aber was haben sie entschieden? Non, même les églises aussi. Dass selbst die Kirchen geschlossen doivent sind, fermer. dass die Kirchen schließen müssen. Alors, où est-ce que vous allez prier? Das heißt, wo werdet ihr beten? Alléluia. Amen. Ok, dans nos maisons. Nur bei uns zu Hause. Est-ce qu'ils nous ont demandé de prier dans nos maisons? Haben sie auch zu uns gesagt, dass wir zu Hause Bien beten aimé, nous können? devons nous lever. Kind Gottes, wir müssen aufstehen. Parce que jusqu'à présent, l'église ne fait rien. Weil bis jetzt tut die Kirche nichts. On ne dit rien. Man sagt nicht, Faites attention. aufpassen. Peut-être dans peu de temps. Vielleicht in der einigen Zeit Ils diront c'est fini. sagen sie vielleicht, das Il n'y a war's. plus d'église. Keine Kirchen Alors mehr. qu'est-ce que vous allez faire? Was werdet ihr jetzt machen? Encore obéir. Werdet ihr das gehorchen? Faisons attention. Wir müssen aufpassen. Alléluia. Nous devons beaucoup prier. Wir müssen viel Nous devons beten. beaucoup prier. Wir müssen viel Que beten. Dieu touche Dass Gott ceux berührt. qui nous gouvernent. Dass Gott die Menschen Ceux berührt, qui die ont des uns führen. responsabilités tout autour de nous. Dass er die berührt, die Verantwortung für Que uns Dieu le haben. visite Dass Gott sie besucht. et qu'ils se répandent. Dass sie sich bekehren. Aussi longtemps eux, Solange sie ils vont ignorer Dieu. solange sie Gott ignorieren, Nous allons vivre werden wir weiter so leben. dans la misère, Werden dans wir, les weiter, souffrances. werden wir weiter in diesem Leid leben. Alléluia, bien-aimés. Amen. Nous devons nous repentir Wir müssen uns et bekehren fuir le péché. und auch die Sünde fliehen. Actuellement, le monde est rempli de péché. Aktuell ist die Welt voller Sünde. Il y a la haine, la jalousie, Neid, Eifersucht, Hass, il y a die l'homosexualité. Homosexualität. Il y a une sexualité débridée en ce moment. Es ist eine abscheuliche Sexualität. Il y a des meurtres, Mord passiert. des avortements. Abtreibung. Il y a une violence excessive en ce moment. Es gibt eine exzessive oder eine übertriebene Des brutalités Gewalttätigkeit. partout dans le monde. Überall ist die Brutalität da. Il y a des vols. Diebstahl. Alléluia. Même des personnes qu'on croyait dignes, Selbst die Menschen, von denen wir Gutes gehalten haben, ils sont devenus des voleurs. sind Diebe geworden. On retrouve même des voleurs au sommet des États. Man findet selbst die Diebe in den höchsten Graden Ce n'est pas der compatible, Regierung. bien aimé. Ist das nicht schlimm, Un chef dass ein Chef voleur, ein Dieb ist? un chef Ein Chef menteur, ein Lügner. ce n'est pas compatible. Ist das nicht schlimm? Alléluia. Amen. Parce que les chefs, les autorités Weil die Autoritäten, die Regierung représentent Dieu. repräsentieren Gott. Ils reflètent l'image de Dieu. Sie reflektieren die Darstellung Gottes. Mais maintenant, Aber jetzt ils sont devenus des sind meurtriers, sie Mörder, des grands voleurs. große Diebe.
Alléluia. Amen. Prions pour l'humanité, bien. Beten wir bitte für die Et Menschheit répentons-nous. und bekehren wir Ne nous uns. conformons pas au siècle présent. Wir müssen uns nicht in dieser Welt wohlfühlen. Nous devons nous repentir envers Wir Dieu. müssen uns Gott bekehren. Et nous devons avoir la foi en Jésus-Christ. Und wir müssen den Glauben an Jesus haben, Ce qui va amener la conversion. was uns durch die Bekehrung führt. Bien-aimés, je vous exhorte à prier pour l'humanité. Ich bitte euch, für die ganze Welt zu beten, für die Et Menschheit c'est zu pourquoi je beten. demande à tous les bien-aimés de cette assemblée, Deswegen bitte ich an alle Kinder Gottes hier in der Gemeinde, à partir de ce lundi ab diesem Montag jusqu'au vendredi, bis am Freitag nous allons prier, werden wir beten. nous allons jeûner, Wir werden nous allons fasten. prier Wir werden pour beten toute l'humanité. für die ganze Nous Menschheit. allons demander seulement une seule chose, Wir werden nur um eine Sache bitten, que Dieu pardonne l'iniquité, le péché dass Gott die Sünden und die Fehler vergibt des hommes. der Menschen. Qu'il pardonne, Dass Gott diese vergibt. qu'il pardonne les autorités, Dass Gott die Autoritäten vergibt. qu'il pardonne l'incrédulité Dass er die Ungläubigkeit vergibt, qui a rempli nos cœurs. was unsere Herzen erfüllt hat. Alléluia. Amen. Bien-aimés, pour finir, Kind Gottes, um zu vous savez, beenden. sortir de l'Égypte, c'est facile. Ihr wisst, aus Ägypten rauszukommen ist schwer. Oui, Ist on peut leicht. quitter l'Égypte facilement. Man kann aus Ägypten schnell rauskommen, Mais aber chasser l'Égypte dans nos cœurs, c'est ce qui est Aber difficile. Ägypten aus unserem Herzen zu entfernen, ist schwer. Vous comprenez ce que j'ai dit? Versteht ihr, was ich sagen möchte? Sortir de l'Égypte, Von Ägypten rauszukommen, c'est une autre chose. ist eine andere Sache. Et c'est facile. Und es ist On leicht. peut quitter l'Égypte. Man kann Ägypten C'est verlassen. la délivrance. Und das ist auch die Heilung. Mais chasser l'Égypte, Aber Ägypten Dans nos rauszuscheuchen cœurs. in unserem Herzen, c'est ce qui est le problème. das ist das Problem. Alléluia. Amen. Alors nous devons sortir de l'Égypte Das heißt, wir müssen aus Ägypten raus et aussi chasser l'Égypte und auch Ägypten dans nos cœurs. aus unserem Herzen entfernen. C'est ça aussi la repentance. Das ist die Bekehrung. Alléluia. Amen. Les Israélites Die Israeliten ont quitté l'Égypte, haben Ägypten verlassen sont allés und sie sind vers Canaan, nach Kanaan gegangen. mais ils ont amené avec eux, Aber sie haben mit dans ihnen leur cœur, in ihrem Herzen l'Égypte. Ägypten mitgenommen. Tout ce qui s'est passé à l'Égypte Alles, was in Ägypten passiert était dans ist, leur cœur. war in ihren C'est Herzen. pourquoi vous voyez, Deswegen seht ils ihr, sont avec Moïse, sie sind mit Moses, avec Dieu, sie sind mit dans Gott les déserts. in der Wüste. Mais comme ils avaient encore l'Égypte en Aber eux, weil sie Ägypten in ihnen hatten, alors qu'est-ce qui s'est passé en Égypte? was ist in Ägypten passiert? On adorait des idoles. Man hat Götzendienst C'est gemacht. l'Égypte qui était en eux, Das war Ägypten, was in Les a ihnen war, poussés hat ihnen dazu à geführt, construire aussi auch un veau d'or. einen falschen Gott herzustellen. Alléluia. Amen. C'est de nos cœurs Das ist in unserem Herzen. que viennent de mauvaises choses. Aus unserem Herzen kommen Nous die devons schlechten Dinge. chasser l'Égypte qui est dans nos cœurs. Wir müssen Ägypten in unserem Herzen Vous savez que entfernen. Dieu Ihr wisst, dass Gott, avait tué, avait envoyé le déluge. ihr wisst, dass Gott die Sintflut geschickt hat. À l'époque de Noé, In der Zeit von Noah. il avait tué tout le pécheur. Non? Er hat alle Sünder umgebracht. Mais comment ça s'est fait après Noé? Aber was war dann nach der Zeit von Noah? Le péché est réapparu encore. Hat sich die Sünde wieder erneuert. Où se trouvait le péché? Wo ist die Sünde? Parce qu'on suppose que tout le pécheur était mort. Weil wir dachten, dass alle Sünder gestorben sind. D'où est venu encore le péché? Woher kam nochmal die Sünde? Parce que le péché Weil die Sünde se retrouvait encore noch dans le cœur des hommes. noch in den Herzen der Menschen war. Alléluia. Amen. Nous devons chasser Wir müssen l'Égypte Ägypten et ses idoles und auch deren qui sont Götzendienste, encore dans nos cœurs. die in unserem Herzen C'est sind, ça le travail. das ist unsere C'est ça Arbeit. l'appel de Dieu. Das ist die Berufung Gottes. Que l'Éternel vous bénisse. Dass der Herr euch segnet. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen.